Menyadi dalam Kristus, tu Standard Operating Procedure, SOP, buka Gereja Methodist Iban Sibu Jaya maya Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP. Aram sama bela merati SOP tu. Enti sema kita bebaika anak mit, kami minta ampun ketegal anak mit ke umur 12 taun ke baruh enda tau datai ke rumah sembiang. Maya Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan tauka Atur Mindahka Betagang, PKPP, tu, semina 100 iku aja ulih tama ke rumah sembiang. Semua kita ke datai iya nya 100 iku ke gerija deka diperesa suhu tubuh lalu daftar nulis nama aba bup daftar. Kita mega diperansang ngemai pen kediri empu. Patut nyaga takah antara pangan diri, iya nya satu meter. Patut mega nuchi jari ngena sabun tauka hand sanitizer ke udah disediaka sebedau tama ke rumah sembiang. Mina ulih tama enggau pansut ari rumah sembiang ngena pintu luan aja. Sapa ke bisi sakit angat tauka tabin, batuk tauka sendat seput enda ulih tama rumah sembiang. Tauka sapa ke bisi penyakit kronik patut bejaga-jaga enda tau datai ke rumah sembiang. Kita dipinta duduk tauka bediri aba endur ditanda aja. Enti sema kita deka ke jamban, mina ulih dua iku aja tama jamban. Tama beganti-ganti, kita mega patut nuchi jari ngena sabun. Kita mega dipinta tama enggau pansut ari rumah sembiang nitihka atur nyaga takah satu meter enggau pangan diri lalu enda tau berumban. Enda ulih begempuru pengudah tembu sembiang. Taja pia menyadi dalam Kristus, gerija bisi ngatur live recording pengudah sembiang minggu dipanchar nengah Facebook page Gerija Methodist Iban Sibu Jaya page enggau YouTube channel Gerija Methodist Iban Sibu Jaya. Nya aja jaku pemadah ari kami Gerija Methodist Iban Sibu Jaya. Aram sama bela munas. Minta bala ina ni. Hello. Puji sembah ngagai Tuhan pagi tu awak kitai nyerah enggau sampi semua kitai. Angkat diri semua kita. Allah Taala Apai kami, kami meri terima kasih ngagai Nuan Tuhan ketegal kuasa pengerindu pementas Nuan ke udah ngibun ba tubuh enggau semengat kami maya kami belelak demalam Tuhan. Kami ngasaika pengelantang lebih agi anya penampak dalam pengidup kami maya kami dani pagi tu Tuhan. Tuhan, dulu kuasa Roh Kudus Nuan anya ngire dalam pengidup kami, Roh Kudus Nuan bekereja ba tubuh enggau semengat kami. Awakka ba hari ke badas sehari tu, hari ke kudus, mulia, ba hari ke Sabat sehari tu Tuhan. Awakka pengidup kami semina diserah ngemulia muji penema Nuan. Nyadi Tuhan, nya hari satu sampai hari enam, Nuan udah enggau dalam pejalai dalam semua kereja kami lalu sehari tu Tuhan, bemaya kami mai ngagai Nuan. Berekatka semua nya Tuhan, nyengkaum tubuh enggau semengat kami tu awakka semampai bisi pengering dikena kami. Ai nya nunga dalam pengidup ke ka datai lebih agi bemaya kami betunga enggau mayuh penguji Tuhan. Saup ba runding, saup benga ba pengarap kami Tuhan. Awakka jaku nyawa kami ke pagi tu dinga ulih nuan Tuhan lalu ngelantangka ati nuan bemaya kami deka ngemesai nyembah nuan Tuhan. Nya alai kami nyerahka timpuh tu lalu nyerahka sampi kami dalam Anak nuan Tuhan Jesus ke pengelepas kami. Amin. Lagu kedua aku datai ku nya. Ku datai ku nya. Kitai sama nya sekali da agi besampi awakka kitai masa tu nyerah ngagai Tuhan dalam timpuh puji sembah kitai pia mega sembahyang kitai. Besampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami, terima kasih Tuhan ke pagi tu Nuan mai kami datai baru nya dalam gerija ngemai tubuh semengat kami nyadika piring. Nyadi ke iya nya sembah kami ngagai Nuan. Alai Tuhan kami besampi ke pagi tu awakka Nuan enggau kami semanjai timpuh puji sembah sembahyang kami ke pagi tu awakka semua nya Tuhan Nuan ninga ke semua peminta kami lebuh kami besampi legi Nuan mega nemu ke guna kami siku-siku. Nyadi Tuhan kami besampi nyerahka masa jamu timpuh tu. Ari pun datai ke ujung agi jari nuan. Dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amen. Duduk semua kitai. Selamat pagi bala menyadi dalam Kristus. Puji Tuhan. Haleluya. Okey, jadi pagi tu kitai deka ngintu atau semayang Minggu Bala Indu Sia taun 2020. Kitai meda ba slide dia. Nyanyi pantun ti baru ke Tuhan, Iya udah ngereja utai ti badas. Ngena kuasa Iya enggau pengering Iya ti kudus, Iya udah bulih pemenang. Tuhan madahka pemenang Iya. Iya ngasuh semua bansa nemu kuasa Iya ti ngelepas. Iya ngamatka semaya Iya ngagai orang Israel. Ti ti tetap enggau pengerindu ti meruan belama iya. Semua bansa di semua endur udah meda pemenang Allah Taala kami. Puji Tuhan semua bansa, puji Iya semua mensia. Pengerindu Iya ti meruan ke kitai endang besai lalu penetap ati Iya endang meruan belama. Puji Tuhan. Awak ke jaku nyawa kami enggau runding ati kami dikerinduka Nuan, Tuhan ke Penguring kami, ke Pengelepas kami. Amin. Abiri semua kitai. Alai kitai ngaku sampi diri bepenyalah. Allah Taala ti Apai kami, Nuan udah ngaga kami tegal pengerindu Nuan aba kami. Nuan udah ngibun kami ngelama tu tegal pengerindu Nuan aba kami. Tegal pengerindu nya, Nuan ke ngasuh kami pemadu badas. Kami ke baruh ati ngaku diri empai rindu ke Nuan enggau pengabis ati kami, enggau pengabis semangat kami, enggau pengabis penemu kami, enggau pengabis penau kami. Kami empai rindu ke diri sama diri baka Tuhan Jesus rindu ke kami. Pengidup Nuan endang dalam semangat kami, tang penyai ati kami ke selalu nekat ke kereja Nuan. Kami suah ngelaban ke roh Nuan, kami suah enda ingat ke ajar Nuan. Kami minta ampun Nuan tega chara pendiau kami ke udah. Kami minta saup Nuan ngubah ke chara pendiau kami kemaya tu. Lalu kami minta Nuan ulih roh Nuan merintah ke chara pendiau kami kenyau ari tu. Awakka Nuan netap pemulia enggau pengelurus Nuan alam ati kami, alam ati sampang mensia mega, oleh Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Duduk semua kita, lalu besampi alam diri empu. Jaku negutka ati mensia, Kangauka Aku lalu Aku deka nyaut nuan. Aku deka madah ngagai nuan utai ti manah, ti nadai kala ditemu nuan, ti deka ngasuh nuan alit ati. Jeremiah 33 ayat 3. Sertai kitai nyebut sampi Tuhan Jesus, Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di menua tu baka alam serega. Beri ke kami sehari tu umbas pemakai kami, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang salah enggau kami. Anang mai kami ke ngagai penguji tang lepas kami ari penyai. Laban Nuan empu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amin. Ok diri baru kitai. Bacha timbal kitai diambi ari Mazmur 119 ayat 105 datai ke 112. Leka jaku Nuan nyadika lampu tengau aku, nyadika tengau jalai aku. Aku udah besumpah lalu udah ngamatka sumpah deka ngasika adat Nuan ti lurus. Aku balat merinsa, beri aku pengidup, O Tuhan, nitihka semaya Nuan. Sambut meh sampi puji aku, O Tuhan, lalu ajar aku adat Nuan. Aku beperambun ke nyawa diri, tang aku nadai kala enda ingatka adat Nuan. Orang ke jai deka majuk aku, tang aku nadai kala limpang ari ajar Nuan. Adat Nuan endang nyadika pesaka aku belama iya. Sigi amat, sida nyunga ati aku gaga. Aku mutuska runding deka ngasika adat Nuan belama iya datai ke ujung. Sereta kitai nyebut jaku pengarap Rasul, Aku arap ke Allah Taala, Apai ke pemadu kuasa, Pengaga langit enggau menua. Aku arap ke Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala Tuhan kitai, ke dikandung ari kuasa Roh Kudus, lalu diada ke Maria Dara Tuchi. Iya merinsa maya Pontius Pilatus, iya diregang, lalu parai, lalu ditumbak. Lalu ketiga hari angkat pulai idup baru, iya niki ke syurga, lalu duduk sepiak kanan Allah Taala, Apai ke Pemadu Kuasa. Ari nyin iya deka datai baru, ke ngaduka pechara mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arap ke Roh Kudus, ke siti bala Kristian ti kudus, ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ti kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang ke mati, ke idup meruan. Amin. Duduk semua kita. Diatu kita ka dinga bacha Bup Kudus ari menyadi kitai Madam Kachut. Selamat pagi semua bala menyadi dalam Kristus. Diatu datai ba jam kitai deka ninga bacha Bup Kudus kitai. Bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu diambi ari Luke 10 ayat 38 datai ke 42. Tau peda kita ba laman 118. Tu munyi iya, Jesus nemuai ngagai Marta seduai Maria. Lebuh Jesus enggau sida murid iya benung ba benung di rantau jalai, iya datai ba sebuah genturung pendiau, alai siku indu ke benama Marta nguluka iya tama ngagai rumah iya. Nyadi Marta bisi menyadi. Indu siku ke benama Maria. Ke duduk semak kaki Tuhan, mendingka utai ti disebut iya. Tang Marta nejuka diri dikelimpangka mayuh macham pengawa. Nya alai, iya mansang ngagai Jesus lalu nanya, Tuhan, kati nuan enda ibuhka nyadi aku ninggalka aku kediri mela utai? Asuh iya nulung aku. Tang ku Tuhan nyaut iya, Marta, Marta, nuan irau sereta nejuka diri dikelimpangka mayuh macham utai. Semina siti aja utai ti beguna. Maria milih utai ti manah agi, lalu utai nya enda ulih dirampas ari iya. Ke nya ke munyi jaku Tuhan kitai ke pagi tu. Tuhan merekat semua kitai ke ninga. Bala menyadi dalam nama Tuhan Yesus, datai timpuh tu kitai deka nya berandau enggau Tuhan nengah sampi semua kitai awakka timpuh tu Roh Kudus Tuhan bisi besaup nyangau kitai lebih agi ba endur tu awakka ngelarika runding ari kuasa nya. Roh kena manah lebih agi kuasa dunya tu ke ngelimpang maya timpuh kitai berandau enggau Tuhan bala menyadi au. Bai meh dalam sampi kita enti bisi sebilik kita ke enda tentu nya lantang enda gerai orang ke besemang kita awak kita sama mai dalam sampi. Lalu pagi tu kitai mai nya menyadi kitai ansi anak melit laban iya ke berapa uhh bulan minggu kini iya udah accident uhh ditu dalam timpuh iya uhh beperubat iya iya nya manah uhh udah kira ok au udah kira manah agi uhh sampi ke lori dikena iya ke bekereja nya awak ke mega. Likun ari jaga Tuhan ho bala menyadi. Sampi kitai. Puji ke nuan Allah Taala Apai kami ke pemadu bekuasa, Allah Taala ke pun pengasih enggau pengerindu. Ngena timpuh tu Tuhan, awakka kami datai ngagai Nuan enggau ati ke baruh. Awakka kami datai enggau pengarap ke andalka iya nya Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus ke meri pengadang ngagai tiap iku orang Kristian ti arap Iya. Awakka pagi tu mega Tuhan. Kami enda ngaku ba pengelemi kami, kami ngaku ba pengurang kami mega. Lebih agi nya ketegal kami lelak betunga enggau nya kuasa dunya tu ke selalu ngelemika pengarap kami Tuhan. Lebuh maya kami nungaka semua utai nya, lebuh maya kami nadai daya Tuhan, kami nemu Nuan Allah Taala enda semampai nya nengkilaka pengidup kami. Nuan Allah Taala enda semampai meda ba tiap iko nembiak Nuan ke begunaka saup Nuan Tuhan. Nya alai Tuhan, awakka kami ke begunaka saup Nuan nya nang nya muka diri empu. Ba semua utai, lebih agi ba ati kami, ba pengarap kami, muka runding kami. Awakka semua utai ke datai dalam pengidup kami, iya ke manah nya Tuhan, kami ngambi iya nyadika lalau dalam pengidup kami ke deka angkat mansang lebih agi belalau ba Tuhan Jesus ke nunga mayuh macham pengidup di dunya tu. Lebuh maya iya deka ngelawa pengidup ke bisi pengelantang, kenang udah diberi nuan Allah Taala ke Apai kami. Tuhan maka nya mega, awakka kami nunga semua pengidup ke mar nya, kami ulih nyeliahka iya enggau jaku nuan Tuhan, nyadika sukung, nyadika pengering kami, dikena kami ngelaban semua utai kena manah nya. Tuhan, bai kami ngagai. Mulia Nuan mai kami ngagai nya pengidup ke endang kedeka kami Tuhan tang seruran belalau ba pesan Nuan nyadika nya andau dalam pejalai pengidup nyeretai kami genap hari mega Tuhan. Tuhan Apai Pemadu Kuasa, kami besampi mega nya nyerahka ngagai Nuan ke timpuh tu. Awakka Nuan Allah Taala enggau pengerindu pengasih Nuan nengah Jesus Kristus ke dipeda kami. Lebuh maya tiap iku orang ke datai nyambut Jesus, ke arapka Jesus deka bulih pengidup ke bisi pemaik, pengidup ke bisi pengelepas ari semua utai ke ngungkung kami ba dunya tu Tuhan. Tuhan Allah Taala Apai Pemadu Kuasa. Kami meri terima kasih mega ngagai Nuan laban pengerindu Nuan Allah Taala Roh Kudus Nuan ke seruran enggau dalam semua pengawa ke dikereja kami dalam seminggu tu ke udah mega Tuhan. Tuhan awakka pemujur ari berekat nya Tuhan disaup Nuan meruan enggau dalam pengidup kami. Tang lebuh maya kami nunga dalam pengidup ke ma Tuhan saup kami anang ngasuh kami Alah ari semua penguji. Tang, lebuh maya Roh Kudus Nuan nyaup kami, kami ngelala Roh Kudus Nuan bisi enggau kami, dia kami Tuhan, bisi pengadang lebih agi deka meransang diri empu ngereja utai ke tau pulai ke pemaik ngagai pengidup diri empu mega Tuhan. Ketegal ari utai ke dipeda kami ke meri sukung ngagai pengidup kami mega Tuhan. Tuhan lebih agi ari jaku Nuan genap hari meri peransang ngagai pengidup kami mega. Tuhan Allah Taala Apai Pemadu Kuasa, kami mai dalam sampi nya ke bala nembiak Nuan Tuhan lebih agi besampi ke nembiak Nuan nya Ansi anak Melit Tuhan laban iya ke udah nya nunga ba nya insiden iya ke empai lama Tuhan lalu diatu nya iya agi bedau ngasaika ba perengka tubuh iya lebih agi ba kaki iya ke. Ai nya enda tentu gerai ketegal ke udah insiden nya Tuhan, tang dalam perubat iya, Nuan Allah Taala ngayanka kuasa Nuan nengah sida hospital Tuhan, sida dutor, sida nurse ke seruran meri ai nya lalau baka ni iya ulih ai nya ngeringka tubuh iya baru lalu awakka iya seruran ai nya. Ninga ke semua nya Tuhan lalu ngereja ke semua nya ti tau nambahka pengering ngagai tubuh semua perengka tubuh iya ke pedis nya mega Tuhan. Lebih agi Tuhan nengah ubat ke dempa iya ti tau nya menyantilka semua perengka tubuh iya ke rusak nya ke udah nya ketegal insiden Tuhan dan nengah pemakai ke bukai mega Tuhan ti tau nambahka nya isi ke baru lalu nyantilka semua perengka nya pulai ngagai Nya manah baru baka selama awakka iya ulih ngereja ba semua pengawa iya baka selama mega Tuhan. Tang Tuhan kami sigi besampi nyerah ngagai kuasa Roh Kudus Nuan ke meruan nya nelai ba ati iya enggau sebilik iya iya agi nya bini iya ke seruran nyukung iya mega Tuhan. Awakka dalam timpuh maya ke diuji ba timpuh tu Tuhan ba sebilik sida iya awakka sida iya Meruan mangai ke semua nya ngagai kuasa Nuan Allah Taala ti tau nyaup sida iya biar ge nyaup ba segi runding nyaup ba segi nya pengidup pengarap ke kering arap ke Nuan Tuhan ke ulih ngereja utai ke manah ari semua utai ke udah nyadi dalam pengidup sida iya mega Tuhan. Tuhan lebih agi kami besampi nya nyerah ke nya keresa ke dikena menyadi tu ke bekereja genap hari Tuhan. Lebih agi baka lori iya ke udah di nya bai sida Tuhan lebuh maya nya digaga baru tauka nya lebuh maya iya nya ngena lori ke baru Tuhan lebuh maya iya ke gawa baru ila Tuhan awakka nuan nuchi semua nya beresi semua nya awakka nadai utai ti tau mai pengirau ba ati nya menyadi ke Tuhan lebih agi ba Pengarap iya, lumaya iya ke bekena ke baru lori nya tauka ba lori ke baru enggau Tuhan. Tang beri meh iya ati ke ai nya sikal runding enggau mata ke seruran ai nya jampat ai nya merening nangkap semua utai dia agi ba Nya penuju ke jalai iya ke ditengah iya nengah jalai alun mega Tuhan lebih agi ba kompeni ke endur iya gawa mega Tuhan. Tuhan selih ke semua nya ba timpuh. Ba pengidup nyadi tu awakka nya pengelikun meruan enggau iya lebih agi iya ke bejimat genap ari enggau Tuhan. Tuhan Apai Pemadu Kuasa, kami besampi mega nya nyerahka ngagai Nuan Allah Taala maya timpuh tu nya sebilik nembiak Nuan nya Jim Jampong Tuhan ke timpuh tu nya chukup ngasaika penusah nya penguji enggau maya sebilik sida iya ke ditinggalka. Niat apai sida iya Tuhan. Ngagai Tuhan, taja pen enda sama pengarap Tuhan, tang ketegal pengasih kaul, dia kami nya nemu Nuan Allah Taala sigi tau datai besaum enggau pengidup sida menyadi tu lebih agi nya baka sebilik iya ke tinggal ba dunya tu mega Tuhan. Ke sama pengarap enggau kami. Ngagai Tuhan, Nuan. Nya nyaup sida iya, ngelantangka ati sida iya, lebih agi maya jam timpuh tu sida iya begunaka nya saup ari nuan Allah Taala ke tau nya nungaka semua utai ke mal dalam runding pikir sida Tuhan lebih agi ba sebilik sida iya mega Tuhan. Tuhan awakka nuan ke nyadika penyaup sida iya. Kai maya timpuh tu, nya ke tau ngasai lempung semua penusah taja pen dalam ati sigi sida iya tusah ati Tuhan sigi sida iya ai nya nang kasih ke niang apai sida Tuhan tang kami nemu nuan lebih agi sayau ke iya ngagai Tuhan Allah Taala awak ke nuan ngerindang ke sebilik sida iya ke agi tinggal di dunya tu mega lalu nyaup sida iya ba semua Segi pengidup dia agi dalam pengarap ke bepanggai benuan Tuhan ke tau ai nya mai dalam pemaik dia agi ke neruska pengidup ba timpuh ke datai mega. Tuhan kami besampi mega ai nya nyerahka ai nya nembiak nuan ai nya aya anyi Tuhan ke benung sakit mega Tuhan nemu ke iya ba sepital tauka udah pansut ari sepital Tuhan. Tang awakka nuan Allah Taala enggau iya ke timpuh tu, lebih agi awakka kuasa nuan Allah Taala ditau nyaup iya dalam perubat, lalu ngeringka tubuh isi Tuhan taja pen nya umur ke tau nya ngelemika semua perengka tubuh iya laban nyau tuai Tuhan tang awakka pengadang dalam pengidup pengarap iya ke arapka nuan Tuhan nya ke tau mai ati ke gaga ngagai iya Tuhan lebuh maya iya ngasaika iya nya Tuhan disaup nuan lebih agi disaup sebilik iya ke seruran ngintu mela enggau pengasih enggau pengerindu mega Tuhan. Gerai ke iya mega Tuhan lalu berekat meh ubat enggau pemakai ti tau mulaika pengeregas ngagai nya nembiak nuan tu ke sakit mega Tuhan lalu nyengkaum semua bala menyadi kami ke sakit ba sepital nemuka nya ba rumah mega Tuhan. Awakka semua nya Tuhan kereja nyelai nuan bekereja nengah sida iya lalu nyumanka sida iya mega Tuhan. Lebih agi ke timpuh tu Tuhan seruran kami besampika nya ba utai ke nyadi ba dunya tu pasal penyakit covid 19 tu Tuhan. Tuhan kami irau laban genap hari nya berita pasal penyakit tu nyau betambah ba menua kami di Sarawak Tuhan. Tang taja pia kami andal ke nuan, kami arap ke nuan. Awakka nengah kuasa nuan Allah Taala lalu bejaku nengah semua mensia lebih agi awakka nengah kami empu mega Tuhan ti tau mendisplin ke diri empu, nyaga diri empu kaul chara kami jarak jauh enggau orang bukai maya kami begulai nemuka maya kami ngintu semua pengawa tauka bejalai ba sebelah pasar mega Tuhan laban nengah semua disiplin nya ba tiap iko rayat Tuhan nya ke ulih mutuska nya penyakit covid 19 tu lenyap ari dunya kami Tuhan. Tuhan Apai Pemadu Kuasa saup meh kami lalu nuan meh nya Allah Taala ke chukup bekuasa di dunya enggau serega ngaduka semua utai nya kena ulih dikereja kami tang ketegal saup nuan Tuhan kami ulih ngerejaka semua nya mega. Tuhan Allah Taala Apai Pemadu Kuasa kami besampi ke nya ba Peramu gerija kami Tuhan lebih agi ba dunya tu gerija nuan Allah Taala ke dikereja ke bala nembiak nuan Tuhan nyadika pemerita Injil nyadika nya nya pengawa kangau ke udah dipadah ke nuan Tuhan. Nya alai Tuhan nengah kami tu awakka pengawa dalam gerija nuan taja pan bisi penanggul. Ketegal penyakit nya Tuhan, tang lebuh maya kami ngereja ke semua nya, awak kami nemu Nuan Allah Taala bisi nyaup kami ba runding, nyaup kami ba pengarap lebih agi dalam sukung enggau pangan diri mega Tuhan. Awak ke semua nya dikereja ke Nuan lebih agi nya besampi ke bala pederi mega Tuhan. Awak ke semua pejalai pengawa sida iya ke merita ke injil Tuhan nang disaup Nuan taja pen mal timpuh tu. Laban ketegal penyakit nya tang nuan sigi meri atur chara ke nya sengkeman enggau semua utai nya ke ulih dikereja kami di nya dipamauka kami jaku nuan ngagai bala nembiak nuan di serata dunya tu mega. Lebih agi ke pagi tu Tuhan kami nya. Meri terima kasih laban ngingatka nya bala indu ba gerempung dalam siti gerija Tuhan laban sehari tu kami bisi ngintu nya sampi minggu bala indu Tuhan nyadi Tuhan nengah jako ke udah dipilih nya nuan ari bekudus ke setimpal enggau minggu bala indu tu Tuhan bemaya nya Pastor Dulin ke mai jako nya Tuhan besaksi bekunsi kesemua nya. Awakka jaku nya Tuhan nang nya meri peransang dalam pengidup kami lebih agi sebagai indu ke pengereja gerija nuan ba dunya tu lebih agi nyukung pengawa gerija mega Tuhan. Kami nemu mayuh utai ke nanggul nekul ba siku-siku indu tang ketegal pengerindu ketegal kami ngelala nuan Allah Taala ke udah ngangauka kami awakka kami nya ngintu semua nya. Enggau chara kami ke bisi nuan Allah Taala ke nyaup kami ke udah ngangauka kami mega Tuhan. Nya alai lebuh maya nya ba ba bala indu kami ke bisi penanggul Tuhan nya alai nuan meh Allah Taala meri kami nya penemu nengah jaku nuan Tuhan ke ulih nya nyaup semua kami ke ulih ngereja semua nya lalu nyukung pangan diri mega Tuhan. Lalu ukai semina dipanggai ngagai siku orang siku orang aja. Tang semua nya patut bekereja nyadika siti tubuh dalam rumah gereja nuan di dunya tu mega Tuhan. Tuhan Allah Taala Apai Pemadu Kuasa, kami sekali agi nyerahka ba semua utai ke deka nya dibai kami dalam sampi dalam pengidup sebilik kami, bala anak kami Tuhan dalam sekula, muka anak kami bekereja jauh ari kami. Tuhan berekat ke sida iya biar agi ngagai bala sebilik kami ke bekereja di menua orang awak ke pemaik pengelantang lebih agi nya pengelikun seruran enggau sida iya Tuhan genap hari lebih agi ba pengarap ke mai pengering lebuh maya sida iya diuji ba runding pikir enggau utai dunya tu mega Tuhan. Tuhan selih ke sida iya lalu selamat ke sida iya ari semua utai nya mega awakka pemaik pengelikun ke dibai sida iya ngagai ruang bilik sida iya ba menua tu mega Tuhan. Tuhan Apai Pemadu Kuasa sekali agi kami nyerahka ba semua utai ke dipinta kami dalam sampi lebih agi bala nembiak nuan ke datai ngagai rumah nuan ke pagi tu Tuhan. Dinga lalu berekatka semua nya. Lalu berekatka sampi kami enggau tubuh semengat kami tu, sampi tu dipinta kami dalam nama Anak Nuan, Tuhan Jesus ke pengelepas kami. Amin. Pia sampi kami, pia sampi kami, dinga kami Tuhan. Lalu beri berkat. Amin. Diatu datai ba tempoh kitai ke ngempu pemeri sampi kitai. Allah Taala Pemadu Kuasa ke empun pengidup kami mensia, kami meri puji enggau terima kasih ke Nuan udah merekat pengidup kami enggau pengelikun, pengelantang sereta rezeki ke chukup kena kami ngintu ruang bilik kami. Diatu kami ka kongsi sebagi dari ari. berekat tu ngagai gereja nuan. Berekat ke mih semua jari ke meri Tuhan awek ke pemeri tu bisi kena kami bejalai ke pengawa nuan ba gereja. Sampi tu kami serah dalam nama Tuhan Jesus ti pengelepas kami. Amin. Diri kitai. Besai pengerindu nuan Tuhan, aku balas terima kasih. Nuan rindu ke aku Tuhan, aku anak nuan. Semina tu Tuhan piring aku, terima meh Tuhan semengat tubuhku. Aku nadai reta enggau pengeraja ti amat berega diberi ke nuan. Semina tu Tuhan peminta aku, terima meh Tuhan pemeri aku. Udah ke idupku kereja ke nuan sepanjai umurku. Puji Tuhan kebun berkat, semua dunia puji kaya. Bala serga puji Iya ke Apai Anak Roh Kudus. Amin. Jaku madah gerija kitai nyadi gerija Methodist Iban Sibu Jaya lalu ke semua penatai kitai ke bisi datai ke pagi tu. Nama rita kita? Manah. Gerai megang. Kena gerai padah ke gerai meh awak ke kitai gerai deh. Nyelai dulu meri terima kasih ngagai semua kitai ke bisi datai lalu pia mega terima kasih dalam minggu tu ke bisi ngereja ke pengawa Tuhan baka ke kemari ngutu ruyung bepiko sida datai tigi iko aja sida datai. Tigi ko nyalai sida tiga nya meh ke mesi gerija ditu enggau bala peteri nyaum nya lima iko ke. Ngarap ke hari enam ke akan datai bala kita ulih datai pukul semilan pagi datai ke pukul 11. Awak kitai ulih ngereja mata nyaup bala komiti meresi ke gerija tu aja. Nya alai ke utai ke ulih kemari semina nyapu ngelap ba gerija tu. Laban kitai perlu tiap-tiap minggu au enda baka suba diatu kitai perlu beresi ke gerija tu. Nya alai sebedau kitai besembayang kitai ngelap semua meresi lalu badu kitai sembayang lagi semua gerija tu deka dipanchit bahu. Nya ke dilap hari enam tu. Nya alai perlu guna tenaga mayuh agi lah. Nanti bisi besepuluh iko nya begi ga bisi besaup ngereja ke pengawa ba gerija tu. Nya alai. Nya meh ti pengawa tuchi jamban perlu laban nya guna kitai udah dikena laban semua nya agi perlu dicuci magang. Ba atas ditu enggau ba baruh din. Nya alai minta kerjasama bisi kita ke datai ke pagi tu enti kita ulih hari enam ke datai kita tau natai kediri. Enda ibuh lama enti kita udah nuchi enti bisi pengawa kita ka pulai pulai. Tang bisi nyaup mimit semua pengawa kitai lempung magang. Okey, nya jaku pemadah lalu sembiang bilik minta kita madah tumu agi baka selama tiga hari enti kita bedau ka sembahyang ka sembahyang bilik kita madah tumu tiga hari au enggai ke nyadi ke penanggul lalu pia mega lebuh kita besembahyang bilik anang ngangau ke orang ke jauh tauka orang nya enda teleba enggau kita begelumu baka ngelama tu au nya alai orang ke terdekat ke selalu enggau kita besaum ngelama tu au nya ke selalu nya patut enggau kita besembiang bilik laban bisi terhad ga au kitai lebuh ke besembiang bilik au anang kelalu mayuh au semina enti bisi rabat nama Nya nadai ku enggau lah au. Nyadi minggu tu legi kitai ngintu minggu hari indai eh hari indai ga hari bala bala indu. Nyadi pemeri kedua legi nya pulai ngagai bala indu. Nyadi nya kena nyaup uhh nama tu gerempung bala indu tauka hari siak betaun kitai tauka hari sitak tauka hari gerija menua kitai empu au. Nya semua nya ngagai bala indu magang. Lalu madah ke bukai bisi madah bukai. Amin nadai. Nadai. Okey nyadi aku tu ngari ke gerija Menteri Siban Sibu Jaya ngagai enda meri penyinu ati ngagai siku ari nembiak komiti gerija kitai nya Jim Jampong nyadi apai udah nadai. Kempai lama nyalai pagi tu tadi sida numbak nganjung apai ngagai pendam Nirvana din. Nyadi lebuh ku kemari datai din ku meda sida iya nyau duduk ba nama tu ba jalai. Nyadi ku madah ke uji kitai ngambi kerusi ku aku nyalai pukul lapan kami ngambi kerusi gerija sebuah ila 40 iti. Nyadi nya ke kena bisi kena sida duduk dia enda. Ku kasih ida nyo nama tu nyu duduk ba jalai jelai alun dia sekeda. 40 nyelai bisi endur sida duduk nyelai kebuah Jim tu enda ngangau ku iya enggai nyadi le apai tu apai tu tuai rumah sida ba ulu mukah lalu apai tu sigi enti kitai suba sigi orang hebat iya tu siku lembambang. Nya kebuah iya enda nyelai bisi ti udah pengawa tu tembu ila ku iya udah nya semua utai pendam udah deh gaga abis ba timpuh 100 hari lalu iya ka ngena ba pengawa sembahyang nya padah ke kemari nyelai awak kita semampai besampi ngagai Mister Jem Jampong tu ke tinggal ke apai iya. Jadi nya berita ari nembiak gerija kitai nya alai ke bukai nya sekali agi meri terima kasih ngagai semua kita lebih agi ke sukung bala nembiak gerija lalu pia mega lebuh kita bisi pemeri ke bedau da suak kita maya PKP ke ngelama tu kita tau meri nya ngagai Terus ngagai penggawang empu au Cikgu Jabut tauka ngagai Cikgu Semui. Okey nya la uhh madah kitai ke sekali tu. Terima kasih Tuhan berkat ke semua. Hello. Meri selamat pagi. Shalom. Puji Tuhan. Haleluya. Terima kasih nama tu Tuhan eh nya merekat ke semua kitai. Nya alai sebedau kitai nama tu ninga ke jaku Tuhan, awakka kitai besampi dulu, besampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami terima kasih Tuhan ke pagi tu uhh kami datai baru inya enggau tubuh ke inya regas udah kami uhh bekau ti uhh belelak lebuh kami dani pagi tadi kami meda penampak ke diberi nuan ke pagi tu. Nya alai Tuhan kami uhh besyukur tauka beterima kasih laban nuan agi inya uhh mengkang meri ke kami ke pengidup seput kena kami neruska hari-hari kami ke deka datai. Nya alai Tuhan kami besampi ke pagi tu lebuh kami deka ninga ke jaku nuan uhh nemu ke sida ke di rumah meda secara live mega awak ke nuan mega Tuhan merekat. Enggau jaku nuan, semua kami iya nya bisi bulih penemu ke baru lalu dikena kami dalam pengidup awakka penemu nya enda lenyau ari kami. Nuan Tuhan nanchang iya dalam ati, dalam pengidup kami lalu dikena kami lebuh iya nya kami idup tauka kini-kini ke kami bejalai nunga. Utai dunya tu, nya alai Tuhan kami besampi nyerahka tiap iku kami ke pagi tu ke bisi datai ditu mega. Awakka semua kami Tuhan diberekat laban kami nemu Nuan Tuhan sigi mengkang rinduka semua kami ke pagi tu. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amen. Pulai kitai ngagai nama tu bacha Bup Kudus kitai tadi. Bacha Bup Kudus kitai tu tadi nyadi abis ari Luke Saint Luke bab 10 tauka iya nya bagi 10 ayat 38 datai ke 42. Nya alai sempena minggu ngintu iya nya. Minggu bala indu siak. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus ke sekali tu enti kitai meda tadi ba dalam Bup Kudus kitai iya nya indu dia iya nya Marta enggau Maria dua iku diri madi ne pia. Nya alai tu nama tu senyinjik bendar enggau iya nya pengidup bala indu ke sehari tu. Lebih agi ba gerija tauka iya nya ba dunya kitai ke sehari tu tau nyadika teladan kitai deh. Nya alai nitihka nama tu tema tauka batang ajar ke pagi tu uhh milih utai ti pemadu manah. Nya alai legi kitai meda nama utai ke dipilih kitai. Nya alai uhh asai ka aku uhh utai tu ukai semina. Ba orang indu ja, orang laki mega ulih milih nama utai ke pemadu manah dalam pengidup ne pia. Nya alai uhh jaku tauka iya nya ajar ari Bup Kudus tu mega iya nya mayuh uhh reti iya ba kitai. Tauka nama tu mayuh mesej iya ulih ngajar kitai uhh ba dalam pengidup kitai. Ti kitai meda iya nya ba nama tu ba slide aku, next slide. Nya alai kitai meda ba jaku pemuka au. Nya alai jaku pemuka dia dalam bacha tu kitai ninga pasal pejalai Jesus ti mansa siti menua ti alai iya lalu disambut Marta ti menyadi Maria enggau Lazarus. Nyadi endur tu iya nya Betani. Peda kitai ba John. John bagi 11 ayat 1 bisi nyebut iya nya alai iya nya Jesus mansang ngagai iya nya Betani. Penyauh menua Betani ari Jerusalem iya nya kira dalam dua batu penyauh iya nya alai enda lebih ari kilometer enda lebih ari tiga kilometer. Kurang lebih baka nya meh penyauh iya ari Betani iya nya ari Jerusalem agai agai Betani au peda kitai ba John bagi 11 ayat 18 bisi nyebut. Lalu udah nya Jesus tentu selalu mansuk menua tu dalam pejalai iya ari Galili ke Jerusalem. Nya alai, ngena peluang ti mansa menua nya, iya ngetu ba tiga iku diri madik tu tadi laban Jesus endang bisi kaul ke semak enggau sida tu laban ba John bagi 11 ayat 3 madahka Lazarus nya pangan ti dikerinduka Jesus enti kitai meda ba John bagi 11 ayat 3 ba dalam Bup Kudus kitai au. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus enti kitai meda iya nya Lazarus tu iya nya dikerinduka Jesus. Ingat kitai lebuh Lazarus nama tu iya mati udah nya iya diangkatka baru ulih kuasa Jesus ba dalam iya nya Bup Kudus kitai bisi nyebut. Nya alai nangkanka nya peda kitai ba isi dia. Nya alai ba isi tauka ba konten Bup Kudus kitai ke pagi tu. Nya alai aku enda nama tu macha setiap ayat nya tadi baru tang aku nama tu bekunsi nama tu Mesej tauka cherita ke bisi dibacha ba Bup Kudus kitai tadi au. Nya alai ba isi dia, nyadi ba bacha tu kitai deka meda dua bengkah sikap tauka perwatakan dua iku diri madik tu tadi ti nyambut penatai Jesus ke rumah sida. Iya nya engka pejalai Jesus tu enda enda disadang sida. Laban Jesus semina mansa endur tu dalam pejalai iya ke bukai tang iya ngetu ba rumah Marta enggau menyadi iya. Nya alai kitai meda menyadi dalam Jesus Kristus nama tu Marta tu iya ngelaluka penatai Jesus tadi enda pia. Nangkan ke nya ti kitai meda ba nama tu dua iti perwatakan tu Marta enggau Maria. Nya alai keterubah kitai meda ba perwatakan Marta. Nya alai, Marta iya nya menyadi tuai Maria enggau Lasarus laban iya ti betanggungjawap penuh iya nya ngaduka ruang bilik sida. Jesus rinduka Marta peda kitai ba John John 11 bagi John 11 ayat 5 bisi madahka kitai iya nya nama tu sebedau nya tadi meda mega meda Ba bacha Bup Kudus kitai, iya nya Jesus mega sigi rindu ke Marta laban Marta tu mega siku ari orang ke nemu ngelayan penatai penatai iya lebuh iya nama tu uhh mansa nya deh kitai meda tadi ba bacha Bup Kudus kitai. Lalu nangkan ke nya lebuh Marta ninga Jesus datai, iya kiruh bendar laban penatai Jesus nya enda disadang iya. Nya alai enda disangka iya nya tadi penatai Jesus nya lebuh mansuk rumah sida iya. Nya alai ba ba masa ke sama iya nadai nyediaka utai. Biasa baka kitai enti kitai orang nya datai enggau ngenyit aaa nama tu kitai madahka diri empu enda besedia nadai nyediaka utai tu utai nya utai baka nya. Baka nya meh mata tu tadi. Nya alai. Nya kebuah iya empai besedia nama-nama nemuka utai kena nyambut Jesus. Tang, taja pia tadi kitai meda Marta naka ulih deh meri utai ke dikemisi iya. Nya alai tu perwatakan Marta tauka iya nya sikap Marta. Nya alai enti kitai meda ba slide dia aku bisi ngaga hijau nya neh. Hijau nya iya nya perwatakan ke positif baka Marta tu tadi meri utai ke dikemisi iya. Lalu nama utai ke dikemisi iya nya tadi iya nya iya ngelaluka Jesus tu datai ngagai rumah iya empu. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus enti kitai meda iya nyambut sida enggau ati ke gaga dalam rumah iya empu. Nya alai laban maya tu ukai semina Jesus aja enggau bala murid iya tadi ne pia. Nya alai uhh Marta tu ngelaluka Jesus enggau bala murid iya. Lalu uhh tu meh sikap ti manah ke ke ulih dipeda kitai ba Marta. Iya nyambut temuai. Ke nya orang ke datai ngagai rumah iya. Laban iya nemu. Tes, tes. Oh, hello hello. Sorry. Nama tu tali ya tadi nya labuh. Nama tu gerah. Nya alai uh, boyo bila ketuk mega bisi mega utai ke nyadi ne pia. Nya alai kita nemu nang awak uh, nama tu Tuhan nya terus enggau kitai. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus uh, terus nangkan ke nya tadi. Enti kitai meda ba uh, perangai tauka ba perwatakan Marta tu. Nya alai ke benar dah. Lagi kitai meda uh, kita, uh, udah kitai meda uh, perwatakan Marta enggau Maria tu uh, udah nya kitai uh, nemu be, uh, ni ke dikemisi kitai ba entara dua iku tu deh ba perwatakan kitai tauka ba sikap kitai. Lalu nangkan ke nya uh, pia mega Marta tu siku indu ke berani. Nya alai berani deh. Next slide. Uh, selain dia meri nama tu uh, meri rumah ya uh, ke uh, ngagai Jesus tauka ngagai temuai datai, ia mega tu siku orang ke berani. Ya, nyalai ba timpuh tu bahaya amat besemak enggau Jesus kelebih agi ba nya uh, menua Jerusalem enggau menua-menua ke semak nya laban sida tuai-tuai adat nguji ngiga jalai deka nya munuh Jesus. Enti kita meda ba John bagi 7 ayat 25 uh, ayat 30 enggau ayat 32 dia bisi nyebut au. Lalu nangkan ke nya mega murid ia ngelaban ia. Peda kita ba John bagi 6 ayat 66. Orang mayuh bejaku jai ngelaban ia. Peda kita ba John bagi 7 ayat 20 uh, ayat 20 ayat 43 datai ke 44. Lalu sebilik ia mega nulak ia ba John bagi 7 ayat 3 datai ke ayat 5. Tang kita meda semuanya nadai ngasuh Marta takut nyambut penatai Jesus ke rumah ia. Laban lebih ari nya ia ngintu Jesus enggau bala murid ia enggau naka pengulih ia lalu nya ti ngujung ke Marta empu nyau ngasai diri nya uh, terbeban deh uh, nama tu Uh, Marta tu tadi ngasai ke diri empu terbeban lelak laban dia nama tu segaut utai ke bekenya deh enggau pengawa ke dikereja ia lebuh ia nama tu nyambut penatai Jesus enggau bala murid ia tu. Ia mupuk lalu muchau sereta mut-mut tegal nadai orang nyaup ia bebela lalu ngujung ke Marta nadai masa berandau enggau Jesus laban sibuk bendar bebela ba dapur. Nya alai enti kita meda nama tu Marta tu ia bisi ngembuan nama tu uh, sikap tauka ulah ke mut-mut tang nya utai ke ingat kita nya utai ke dikenggai Tuhan ba dalam eh nya Marta. Pia mega ba kita ke sehari tu. Peda kita enti kita meda ba dalam Bup Kudus kita ba 1 Peter bagi 4 ayat 9 enggau James bagi 5 ayat 9. Nama disebut eh dia? Nyalai sambut pangan diri ngagai rumah kita. Enti kita meda ba 1 Peter bagi 4 ayat 9 deh. Sambut pangan diri ngagai rumah kita tang anang mut-mut ngerejanya. Lalu pada kita ayat 10 mega laban kita, laban kita udah diasuh Allah Taala ngibun pemeri ti diberi ia kena meh pemeri nya nulung pangan diri. Nyalai 1 Peter bagi 4 ayat 9 enggau ayat 10. Nyalai pemeri ke diberi Tuhan nya dikena eh, nya uh, nulung ko ditu nepia nulung uh, poin ke paling nama tu uh, besai dia eh, nya nulung nulung pangan diri ko. Nyalai nangkan ke nya peda kita mega ba James bagi 5 ayat 9 uh, nadai ba slide ku dia tang aku bisi uh, nyebut uh, nama tu uh, nulis tauka bisi meda nya ba dalam Bup Kudus kita. Nyalai ba James mega bisi nyebut James bagi 5 ayat 9. Menyadi ku iya, anang mut-mut ngelaban pangan diri enggai ke Allah Taala ngakim kita. Hakim diatu benung bediri ba mua pintu. Nyalai nya ke bisi besikap Marta tu tadi deh, iya siku indu ke mut-mut. Taja nama tu iya ngelalu ke Tuhan tu tadi datai ngagai rumah iya, iya siku orang ke nyadi siku indu ke berani. Iya mega nama tu nama meri pemeri iya endur alai rumah iya alai Jesus ngenduh enggau bala murid iya. Tang iya mega bisi sikap negatif iya, iya mumut. Nya alai kitai meda tu sikap Marta. Legi kitai meda bekeni sikap Maria. Lalu nangkan ke nya enti kitai meda uhh ba slide kitai nya alai uhh peda kitai slide nya. Tulisan nya peda mit lebih ulih peda. Nya alai au legi enti kitai pulai legi ba nama tu ba live kitai legi bisi nama tu kita meda kediri dia. Nya alai lebuh kitai meda tu kadang kita kadang kitai tu baka Martha deh nama tu kitai kelalu sibuk enggau pangan uhh enggau pengawa kitai empu nyentuk ke kitai nadai masa berandau enggau Jesus. Nya alai, kitai kelalu ngenuluka pengawa enggau pengidup diri lalu ngujungka kitai lenyau peluang deh betunga mua enggau Jesus dalam pengidup kitai. Nya alai kitai meda nama tu taja pen timpuh tu kitai nemu Jesus nya nadai, iya nama tu uhh enda baka timpuh meria enggau mata tu dipeda uhh lebuh Jesus nya mansa rumah sida iya, sida iya ngangauka Jesus. Tang chara kitai ditu lain. Bekeni ke kitai nama tu uhh mela, bekeni ke kitai nama tu betunga, bekeni ke kitai deka berandau enggau Tuhan nya iya nya dalam roh enggau pemendar. Enda pia? Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus nama tu utai ke disebut ke pagi tu iya nya nama tu uhh sikap ba Martha enggau Maria tu utai ke nyengen utai ke real, utai ke dipeda lebuh sida begulai enggau Jesus suba. Tang diatu kitai nadai meda, kitai nengah pengarap aja. So, baka ni ke chara kitai enti kitai meda tadi kitai kelalu ngenuluka pengawa enggau pengidup diri lalu ngujungka kitai lenyau peluang betunga mua enggau Jesus dalam pengidup kitai. Taja kitai enda betunga mua nama tu face to face baka tu deh. Tang kitai nama tu ngiga masa nya lebih agi sebagai kitai nyadi orang indu. Aaa taja pen bisi orang nyadi ketuai kitai baka nama tu orang orang laki nyadi ketuai kitai dalam sebilik tang ingat kitai orang indu mega ulih nyadi ketuai nyadi ke tulang belakang dalam ruang bilik aaa nama tu aaa mayuh nyediaka macam pengawa nya alai beguna bendar mega kitai nama tu aaa bisi. Aaa bisi sikap tauka bisi masa kediri empu betunga dalam pengarap kitai enggau Tuhan au. Nya alai menyadi dalam nangkan ke nya pia mega kitai udu irau ne pia. Nya alai baka mata tu tadi iya udu irau ke semua utai nya ti ngujung ke iya nadai hari nya mending ke Jesus. Enti kitai meda ba aaa bisi aaa ke di kala ku dia aaa kala mirah udah nya bisi aaa iya ke mirah aaa balat gi nya iya ke kuat gi nya iya nya udu irau. Nya alai tu iya nya sikap aaa ke ulih dipeda kitai ba Martha tu. Taja pen iya bisi sikap positif dulu ne tadi kan bisi aku ngalau ne ijau udah nya kala mirah tu iya nya aaa negatif. Nya alai kitai legi kitai meda uhh ukai kitai nama tu uhh uhh deka nyebut sapa orang nya tang kitai nemu uhh sapa kitai neh dah kitai meda tu legi. Lalu nangkan ke nya enti kitai uhh uhh peda kitai ba slide kitai nangkan ke nya. Kitai kala baka mata tu. Uhh nya alai kitai nama tu uhh menyadi peda kitai ba Matthew bagi 30 uhh ba Matthew bagi 6 ayat 33 datai ke 34 madah ke kitai ku iya tang giga dulu perintah Allah Taala enggau pengelurus iya lalu semua utai nya deka mega diberi ngagai kita nya alai Anang irau ke pasal pegila laban pegila chukup ke pengirau ke diri empu. Penusah ke sehari tu chukup. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus enti kitai bisi penusah ke sehari tu chukup ke sehari tu anang ngemai ke pegila. Anang irau ke pasal pegila laban pegila chukup ke pengirau ke diri empu. Penusah ke sehari tu chukup ke sehari tu. Nya kebuah dalam jerita tu tadi, nyata bendar Jesus nya nyebut Maria tu tadi deh. Maria tu milih uhh Maria tu milih. Utai tauka ngereja utai ti ngena sereta betul. Nama utai ke dikereja Maria? Legi ke kitai meda ba next slide ke seterusnya neh. Nya alai kitai udah meda Marta tadi. Marta tu positif iya ngelaluka Jesus datai ngagai rumah iya, siku orang ke berani. Lalu negatif iya tu tadi iya surat iya siku indu ke irau lalu pia mega iya mut-mut. Nya nya negatif iya. Lalu nangkan ke nya kitai meda ba sikap Maria. Next slide. Nya alai ba ba kedua tu kitai meda ba nya uhh perwatakan Maria. Nya alai Maria tu siku indu ti ngembuan pengerindu sereta baruh ati. Iya rin iya rinduka Jesus lalu deka mending ke Jesus. Iya duduk semak kaki Jesus. Lalu ukai sepiak tauka di mua Jesus. Iya lapar sereta aus ke jaku Tuhan. Nya alai kitai nemu tu tadi deh, Maria tu siku orang ke nama tu rindu ke Jesus. Iya aus ke jaku Tuhan. Iya lapar ke jaku Tuhan. Nya alai iya duduk semak enggau Tuhan, enggau Jesus dia. Enda baka Marta tu tadi neh. Amat meh pemanah Marta tu tadi iya baka ngelayan Jesus, nyambut Jesus ngagai rumah iya. Tang iya nama tu enda baka Maria tu tadi deh. Baka Maria tu iya duduk semak Jesus dia lalu iya ninga utai ke Jesus. Lalu enti kitai meda nangkan ke nya, Maria tu iya duduk semak kaki Jesus. Iya lapar sereta aus. Iya mega fokus ngagai Jesus sereta numpuka semua runding iya ngagai Tuhan Jesus. Ninga lalu ngasika jaku Tuhan Jesus. Ba ditu kitai ulih meda baka ni pengaus Maria ke jaku Tuhan Jesus. Nya alai, lebuh iya nerima jaku nya, iya gaga lalu nyimpan dalam ati iya. Nambahka nya, baka ni penyerah Maria? Iya nyerahka timpuh sereta masa iya ngagai Tuhan Jesus lalu enda ngira utai bukai laban ba iya timpuh begulai sereta berandau enggau Jesus nya pengabis berega ba iya. Taja pen menyadi tuai iya Marta muchau sereta mut-mut nganu iya tang nya enda ngasuh iya lemi ati deka mendingka Jesus. Nya kebuah Jesus nyebut. Maria, ku iya, udah milih utai ke pengabis manah lalu utai nya enda ulih diambi ari iya. Nya alai aku bisi uhh nama tu uhh color warna warna coklat diau. Nya alai tu point ke penting ke ba aku deh. Nya alai Maria udah milih utai ke pengabis manah. Nya alai. Baka ni ke kitai sekali ke kitai baka Maria tauka baka Marta tu? Nya alai, tu meh teladan ke ditinggalka Maria, tu meh teladan ke ditinggalka Maria ke patut uhh dipeda kitai seharitu. Nya alai, iya nya kitai patut nemu ni utai ke patut uhh dikenuluka dalam pengidup kitai tauka nya prioriti iya nya ngenuluka kaul kitai enggau Jesus. Taja dalam pengiruh tauka mayuh bendar pengawa ke patut dikereja dalam pengidup kitai, anang enda ngenuluka kaul kitai enggau Jesus. Miahka jam sereta masa kitai berandau lalu betunga enggau Jesus dalam sampi enggau sembahyang kitai genap hari. Nya alai dalam gerup bala indu. Setiap pagi besampi nya chara ke badas lah bisi dalam gerempung bala indu kitai ba Sibu Jaya besampi ngagai nama tu ngagai Tuhan utai ke baka nya deh. Nya alai enti kitai meda sikap Maria tu tadi iya mayuh nunjukka sikap positif. Nya kebuah ba ayat ke Bup Kudus ke bacha kitai ke pagi tu peda kitai ayat 41 enggau 42. Nama utai ku Jesus dia bejaku ngagai Marta seduai Maria? Ku iya, Tang ku Tuhan nyaut iya, Marta, Marta, nuan irau sereta nejuka diri dikelimpangka mayuh macham utai. Semina siti aja utai ti beguna. Maria udah milih utai ti manah agi lalu utai nya enda ulih dirampas ari iya. Reti ke Tuhan ditu nama utai ke enda ulih dirampas ari iya nya? Iya nya uhh jaku Tuhan uhh perintah Tuhan lebuh iya ninga Jesus nya tadi bejaku enggau iya dia. Lebuh iya udah bisi nemu jaku nya, iya nyimpan jaku nya. Enti dibandingka enggau Marta tu tadi, Marta tu majak sibuk bedapur. Enda pia? Iya enda ninga jaku Tuhan. Nya alai, iya nentu nemu iya. Nyangka engka Maria tu tadi, udah nya Maria tu nusi ngagai iya enda sebaka enggau Jesus empu ke nyebut ngagai iya dia. Enda pia? Nya alai kitai meda baka nya mega kitai ke sehari tu. Nyangka lebuh kitai datai ke gerija tu nya lebih terang agi. Tang lebuh orang orang ba gerija nya tadi nusi pulai kin ngagai orang bukai, utai nya lain ditusi disebut enda sebaka. Baka nya iya nama tu uhh entara Martha enggau Maria tu lebuh seduai iya ninga ke jaku Tuhan Jesus empu bisi dia. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus enti kitai meda nangkan ke nya ba penutup tauka ba conclusion. Nya alai, dalam pengiruh pengidup tiap hari, awakka kitai bisi meri awak betunga sereta berandau enggau Tuhan. Nya alai, laban utai ke beguna bendar iya nya kaul enggau Jesus. Nadai guna kitai nyebut arap ke Jesus tang enti kitai nadai kaul enggau Iya, lalu nya. Tau nadai reti. Ke bendar, sebagai indu sereta indai ke ngintu ruang bilik, kitai sebagai indu ti bekereja tauka bekejaya anang ngasuh nya nyadika alasan kitai nadai hari bekaul sereta berandau enggau Jesus dalam sembahyang sereta sampi kitai. Tang, awakka kitai baka Maria ti ngena setiap peluang ke dikemisi bekaul enggau Jesus, laban nya meh utai ti di ti ngerinduka ati Allah Taala. Enggau nya, awakka kitai nyadi indu sereta indai ke meruan mela ukai semina dalam pengawa ruang bilik aja, tang mega dalam pengawa gerija sereta gerempung bala indu mega. Ngambika bisi ngembuan ati ke mela baka Marta ke mela Jesus enggau pengabis ati iya, ngena pemisi iya sereta ngena nya talenta iya baka nya mega genap iku kitai mela Tuhan enggau utai ke dikemisi kitai seharitu, enda ngira nama utai nya. Amen. Nya alai kitai nemu nama tu sikap Marta enggau sikap Maria. Nya alai diatu kitai udah nemu, enti kitai meda mata nya tadi ngelaluka penatai Jesus nepiak keterubah. Lalu kedua kitai meda tadi iya siku indu ke berani. Lalu negatif iya tadi iya bisi ngembuan sikap mut-mut lalu udah nya mega iya nama tu uhh bisi siti da tadi iya uhh siti ga tadi bisi pengelemi iya tadi. Nya alai kitai meda uhh. Au, iya enda nyambut uhh ukai ukai enda nyambut lah iya baka kurang ngibuhka Jesus enti dibandingka enggau Maria. Nya alai empat iti perwatakan tu tadi bisi bemata. Lalu Maria tu tadi enti kitai meda iya si iya siku ngembuan pengerindu baruh ati lalu iya bisi penyerah uhh ngagai Jesus lalu iya ningaka jaku Jesus. Nya alai Maria tu iya uhh munyika Jesus ba ayat 42 tadi semina siti aja utai ke beguna. Maria udah milih utai ti manah agi lalu utai nya enda ulih dirampas ari iya. Nya alai Jesus nyebut jaku tu ngagai Maria laban Maria tu iya nya ngenuluka jaku Tuhan dia enggau iya dia deh. Nya alai kitai meda tadi duit uhh nama tu. Beberapa iti perwatakan ba entara Maria enggau Marta tu tadi, nya alai kitai nanya diri empu, Kati aku ke sehari tu sama ada aku baka bisi dalam uhh perwatakan Maria tauka perwatakan Marta? Nya alai kitai nama tu kitai empu ulih nemu nya lalu kitai empu ulih nyawap nya. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus awakka kitai ke bala indu ke sehari tu, Nama tu beguna deh dalam ruang bilik beguna ke jaku Tuhan. Nya alai enti nadai jaku Tuhan tu tadi baka Maria tu iya iya nama tu nyebut diri empu lapar sereta aus ke jaku Tuhan. Baka nya mega kitai enti kitai nadai enti kitai nadai jaku Tuhan kitai lapar sereta aus dalam roh. Taja pen kitai bisi pemakai, pemakai nya sementara untuk ngenyangka kitai tapi enti kitai bisi jaku Tuhan, jaku Tuhan nya enda nama tu nemu lenyau kitai, enda aus kitai, enda lapar. Nya utai ke penting, nya utai ke berega deh kena kitai dalam pengidup. Nya alai ukai bala indu aja pia mega inya bala apai tauka bala nama tu orang orang laki mega. Nya alai laban pengarap tu mayuh ngajar kitai nama tu pasal sikap, pasal bekeni ke kitai dalam pengarap lebih agi dalam ruang bilik kitai. Nya alai bala indu laban sempena ari bala indu awakka bala indu mega Nya taja pa bala indu bisi tanggungjawab ke mayuh dalam ruang bilik ke besai tang kitai nemu iya nya Tuhan besereta enggau kitai lebuh kitai iya nya mengandal tauka mengarapka iya setiap hari ba dalam ruang bilik kitai. Amen. Nya alai lebuh kitai nyediaka utai nya kitai bisi pengaga, kitai bisi pengelantang laban nama kebuah kitai bisi Tuhan, kitai bisi Jesus, kitai bisi jaku iya. Nya ke beguna dalam pengidup kitai. Nya alai sebedau nya awakka kitai sebedau kitai besampi, awakka kitai nyiapka ati kitai ngagai Tuhan, awakka jaku Tuhan tu tadi tau nyadika lalau, nyadika pengidup kitai. Nya alai awakka kitai nemu diri empu dalam pengidup uhh lalu nya uhh meruan nangi lalu seruran ngasika Tuhan dalam pengarap kitai, besampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami Tuhan, pagi tu gaga ati kami taja pa kami agi bedau mengkang kurang dalam penemu kami agi bedau inya uhh Matok dalam penemu laban kami nemu Tuhan nuan lebih ari semua utai dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan kami besampi ngagai nuan awakka jaku nuan tu ke udah didinga ke udah dikunsika kami. Nya alai Tuhan awakka iya nyadi ukai nundukka peneka kami tang kuasa nuan Tuhan ke ulih ngubah kami. Dalam tauka nengah jaku nuan ke pagi tu, nya alai Tuhan kami besampi awakka dalam iring kuasa Roh Kudus nuan dalam ruang bilik, dalam pengidup kami lebih agi ba bala indu. Nya alai Tuhan awakka bala indu ke nyadi indai tauka nyadi ini, awakka sida mega Tuhan bisi terus miahka pengidup baka Maria tu tadi, iya nya seruran aus. Lalu seruran deka ngiga, deka nemu, lalu seruran deka belajar ke lebih dalam agi pasal reti pengidup ke endang bepun lalu bepanggai ba pengarap ke bendar ke tau ulih ngubah Seisi keluarga tauka sebilik nya enggau lebih manah tauka iya nya bisi pengidup ke pengelantang tauka pengidup ke betul nunda ke peneka enggau jalai nuan Tuhan. Nyadi Tuhan kami nemu ke lebih agi bala indu ke endang nyadi pemela nuan sekali ke begerija tauka bala indu ke arap. Nya alai Tuhan awakka nuan ulih ngubah, awakka nuan Tuhan mega ulih iya nya bekereja lebuh sida iya penuh pengarap ba nuan laban kami nemu kereja nyelai nuan Tuhan tau nyadi lebuh kami iya nya bejaku lebuh kami besampi Tuhan ngagai nuan. Nya alai Tuhan kami nemu ke sehari tu. Taja pen mayuh utai ke nanggul lebih agi ba bala indu, mayuh utai ke nekul dalam pejalai pengidup baka iya nya Martha tu tadi tang awakka kami enda nyimpan utai ke iya nya negatif tauka utai ke enda manah nya dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan bebaska kami ari semua kungkungan ke enda manah tu awakka kami Tuhan terus iya nya bisi sikap. Ke badas tauka positif baka Martha tu seorang ngenuluka nuan Tuhan lebih agi uhh maya jam enggau timpuh tu inya uhh ke sehari tu kami ngintu inya siak minggu siak bala uhh bala indu. Nya alai Tuhan awakka bala indu ba gerija kami lebih agi ba gerija Sibu Jaya tauka ba gerija siak awakka semua Tuhan nemu ni bagi langgur pengawa tauka tanggungjawab. Dalam nyadi pemela Tuhan dalam ruang bilik, pia mega ba gerija enggau ba dini-dini endur awakka sida seruran mandangka iya nya identiti Tuhan nya dalam pengidup sida dini ba dalam pejalai tauka ba dalam semua kereja sida mega di luar din tauka ba luar rumah. Nyadi Tuhan kami besampi nyerahka semua kami ke pagi tu. Nya alai nyangka beda mayuh agi pekara ke bukai empai ulih dikenataika kami dalam sampi kami dalam iya nya puji kami ke pagi tu kami nyerah ngagai jari Nuan laban Nuan Tuhan udah nemu dulu agi nemu semua utai dalam pengidup kami. Kami sigi terus mengandalka Tuhan campur tangan dalam pengidup kami. Nya alai kami nyerahka sampi, nyerahka semua enggau bala indu ke bisi ke pagi tu tauka ba gerija tu ngagai jari Nuan dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amen. Kitai meri terima kasih ngagai Pastor Dolen ajar ke pagi tu chukup padat enggau jelas. So sama kitai bediri kitai ka ngumpul pemeri kedua ke ka diberi kitai ngagai bala indu siak di baruh dian. Diri kitai. Sampai kita. Diatu kami minta pengasih ngerindu Nuan Allah Taala meruan dalam ati kami lalu mandangka semua nya mega ukai ketegal kami empu tang Tuhan Jesus udah ngangau kami nyadi pemela Nuan sebagai. Nya nembiak gereja nuan di dunya tu enggau ati ke arap taluk ngagai nuan siku aja. Lebih agi, awakka pengadang pengarap kami ba Anak Nuan ke tau mai kami Tuhan nya ulih neruska dalam pejalai ba pengidup kami ke bisi pengering lalu awakka Roh Kudus Nuan ngiring kami nyeretai dalam singkang semua nya mega ti tau mai nya pemaik mai pemujur enggau pengelikun nunda peneka Nuan dalam pengidup siku-siku kami tu kenyau ari pagi tu datai ke lama-lama iya. Amin. Duduk semua kitai Penemu sembahyang kitai pagi tu awak kitai sama bela nya diau jenuh lalu udah nya kitai beserara Tuhan merekat semua kitai. Amin.